Mi smo lagane namirnice koje te drže sitim. Ja sam krastavac, pun sam vode i pomažem hidrataciji tela dok pružam lagan osjećaj sitosti, dodaj me u salatu i me samo nasecka i pojedi. Ja sam ovas, bogat sam vlaknima koje pomažu da se duže osjećaš sito i podržavam stabilnu energiju, a najbolje je da me jedeš za doručak. Ja sam mladi sir, bogat sam proteinima koji pomažu da ostaneš sit duže vreme, a uopšte ne sadržim puno kalorija. Ja sam sočivo, bogato sam vlaknima i biljnim proteinima koji podržavaju dug osjećaj sitosti, a najčešće se jedem za ručak. Ja sam jogurt, donosim korisne probiotike koji podržavaju ravnotežu creva i mogu pomoći da se osjećaju latno sito. Ja sam jabuka, puna sam vlakana i vode koji pomažu osjećaju sitosti i podržavaju varenje, a najčešće me je dobro pojesti između obroka. Ja sam banana, donosim prirodnu energiju i vlakna koja mogu pomoći da se duže osjećaš sito, a odlična sam kao užina tokom dana. Ja sam jaje, bogato sam proteinima koji pomažu da duže ostaneš sit i podržavaju energiju tokom dana, a najčešće se jedem ujutru za doručak. Mi smo bademi, puni smo zdravih masti i proteina koji podržavaju osjećaj sitosti, a šaka nas je idealna kao popodnevna užina.